Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá bekkún gom asó buli acá gorír. Onorálla aijja aró uggúa zoruri video loiyóre házir óiyi, hás gorí añára ziín Rohingya refugee ókkol Malaysiar mazé así, ítarallá bicí zoruri. Uitarallá yó zetará sira sira gór loi loiyóre dase endilla family ola manúic ókkol asó, onorálla yó kissú update, kissú hálot onoráttu zani tákon agelóta zoruri. Kiyólla endilla bout zagar mazé hálot ókkol óiye de asé. Iínoré onoráre cúndor gorí aññí muúntu zaiyóre video mazé buzái diyum. Foila sátot ziyán ekkán update asé, update yían óilde zibá uggúa e decór hókumotottún DPP registration mutallek onorá bout bar fúinno de asé. Toi eçé ziyán last update accíl yíanor mazé 78 maincóre de asé ítarar torfóttun DPP mazé register goijjé, mani complete gorí goijjé óil, endilla 78 maincór hotá hoil. Aijja ziyán update nelai de asé zibá Home Minister asé íbar torfóttun hoódde DPP r 78 zon ziín manúic asé, íin bekkún Bormar manúic, híinor bútottu 25 maincóre de asé añára eligible goijjí zibá uggúa DPP employment program asé, yáni DPP card loiyóre ziín hodún ham goríbar torikar zibá uggúa project asé, e manúic híin de asé, híinor mazé eligible óiye ítara de asé, híinor mazé ham gorí faribó de endilla manúic óiye en hoiyóre hoiyé. Toi baki aró 53 zon tákedde manúic híin ki DPP lla eligible noó néki, endilla ekkán sual foidá. Yían héndilla noó, zedún manúic DPP mazé register ó, fottíggua manúic eligible endilla hókumotor zibá uggúa employment program asé, ibár mazé góilde. Toi ehón uitarare lage goijjé, uitarare rai diyan goillé, iín hodún hókumotor step ókkol, ítara step by step goré, hon ham keéngorí goillé de asé, hon torika loiyóre soli zaibó, iínor mutallek ítara practice gorér. Endilla hoiyóre de asé, aijja ziyán ekkán update diyé de asé DPP r mutallek, yíanor mazé 25 manúic de asé eligible óiye héen hoi leikké de asé. Te ehón ekkán bicí issue, zehón añára eçé Malaysia mazé así, agagura ódde onorá dekó dinottún dine hóraf bade gom ódde héndilla dahá nozar. Iín añár kiyale ziín hodún ehón refugee ókkol hókumote doftar gorédde asé, DPP hoó ar de asé 3D r hamor mutallek bout dhoilla update ókkol nela de asé ítarar torfóttun. Toi fottí yíanoré de asé beraiyóre añáráre fottí hañiye hañiye de asé hosúri ókkol daháibolla kucíc goríbou. Te onorá ehón ki goríba hoilé, tuñí ze zagat asó, é zagar mazé ebbe cóñçottún cóñço héndilla gorí solibá. Ar héndilla bout zagar mazé ehón pablik ókkolé dóri dóri maincór garí motor hári lodde asé, dóri baade, hári loi baade, hókumotor department ókkol dhahaiyóre de asé, ítarattún license nái, giya nái, héndilla hoói de asé, motor giya ín bekkún pablike dóri dóri deddiya. Toi héndilla thaimot tuáñr motor loi félok, garí loi félok, tuáñttún bicí soboror sáte ham lowa foribó. Kiyólla hoilé muúntun zibá uggúa hókumote ehón plan gorédde asé, iín manúic héndilla hóraf, ítarar héndilla héndilla record fodún añárar rakíbo yá. Toi rakí baade hókumotor ítara complain goríbolla mouka tuwar. Toi onorá yíanottún becittún beci mani safe gorí tákiba. Bolke ziyán ekkán hókumote ehón gorédde asé, yían zodi gorér hoilé añárálla mani faida óit fare. Toi yían nogoríbolla de asé pablik ókkole beci issá yían loiyóre gorér, étolla onorá yíanottún basi tákiba. Ar ekkán last ziyán update asé, family ola manúic onorá úñciyar tákiba. Eçé bout zagar mazé hondilla gorér hoilé de asé hókumotor department kualai, fulic, héndilla immigration kualai de asé, doroza kúla ói baade góror mazé ki asé ki nái sáf gorí de asé, lut gorí loizar goi de asé. Te onorá honíkka héndilla tuáñr góror mazé aiyóre doroza baijjár, añára hókumotor manúic, doroza kúli tuáñra cek gorá forer, en hoilé dua tuáñra hon manúic, tuáñrar card dahá foribó, noóile uniform táka foribó manúic hínottún, toi baade tuñí doroza kúli diba de. Toi e hálot yíanor mazé onorá beci issá manúic de asé nervous ói zagói, dhor aiyóre de asé, bútore goi doroza kúli de hoilé. Toi ziín hodún sur dhahait ókkol asé, ítara de asé, ki ki asé góror mazé, iínoré sulaiyóre loi zagói. Étolla onorá doroza lume agottún nokúliba, ítarar loi tuñí baattún mani juab sual gorí faribá, tuáñrlla honó hosúri nái, buijjó né? Te añárar bútore beci issá maincé fulic héen hoilé de asé beci dhora, onoráttún dhora noforibó, tuñí ítarar loi juab sual gorí faribá, noóile tuáñttún ziín asé iín sáf gorí hanor ham fúlodde fúañi loi giyé de asé, onorá iínottún mani úñciyar tákiba. Te acá gorí onorá buijjó buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.